Alon-alon, Gusti Patih. Sugra titiang ojar aku. Ida Arya Macan Ireng dateng mangkin. Eh, Arya Macan Ireng, cai teka mai. Apa-apa menawa. Wisésan purun kita aku mangkat marep ira ratu nyang kéné. Apa mirip saja kawisésan ciné? Bani capah jumangkah ngalih mai Ratu Biang Geleng. Ya apa katon denda? Kénkén ci bani. Menawa kita manusia sakti, buta kala, buta kala. Rahasia menawa. Widya Dara Widadari nembah marep sira ratu nyang kéné. Dadi cai mara manusia sakti kada rasa buta kala buta kali, Widya Dara Widadari nembah kéné Biang Geleng. Ih, Biang Geleng nyata mangarap. Ih, Biang Geleng, ai. Nyata lah enak bebet nang kena karnan tekali. Ini beng-beng kupingnya. Ya, ya, niki, ya, dan pepet kati di kandang siwa, tuara tekaning pasek wetuning aji sastra. Ya, ya, niki canonan tening kene, anapak meruan ning karang kedepan. Oh, yén sing dané Gusti Patih. Selek niki mlajah sastra sing kéto. Sing mungkin bani mai nyejek né madan karang. Apan ya, ya, niki sampun weruh kawisésan. Ida angiwi dening Hyang Hyanging Durga Birawi. Aji Calonarang, sampun anembahaken kita dening Brahma Kaya, tanalak dening wangkat candi api. Rekot tawa, siwar mah, muang Sang Hyang Rimrim ya kemengaran. Menawa. Apa, apa saja. Yén Yuki nganika kawisésa. Yén Yuki satriya nganika. Mangké lah enak kita. Centok-centok sira ratu nyang geleng. Maring arep, maring mungkur, maring akasa muang peti. Sira ratu nyang geleng tan mundur satapak pun. Apa, apa, apa kadén orahan cai totonian saja, ci mula kawisésa masakti. Mangkin sadu arep, sadu arep lawan I Biang Geleng. Uling di malu, uling di duri, uling di samping, uling di ja keneh ciné. Iya, Biang Geleng ya nganika. Eh, Biang Geleng, eh. Ayu, teki temu kowe aja. Dulionan munyi. Kita sampun prapta marwantening swarga loka. Kadi rasa petani nyecek swargan asalnya munyi. Kita pengelukatan asta manawa asta. Ritatkala kita numadi manumitis marwantening jagat, ngenemuang kasukertan kadi di kanak dengan jadi nganika. Saken mati nyi be mani puana pang luung nyi numitis nyen tunas iba panglukat kemu. Ya to makin laki-laki to. Sekat mati. Alon-alon Gusti Patih. Arya Macan Ireng. Dwadia kita kapak kebilang. Apa marmitan kita? Ori mati. Ira Ratu Hyang Geleh langsung utang kawisésa. Dwadia. Dwadia katon remremitan jagat. Ong ada aku maring luar kita. Dwadia katon lemah sang barang. Oke, gelas. Aku jangan suwe benipun. Maring luar netan Sang Hyang Chandra Gedung. Hyang Hyang Ludra gening adat maring idane. Hyang Hyang Janu saking adat maring tangan kuwi. Hyang Hyang Janu saking adat maring tangan kanan. Oh, bapang, bapang, aku sarpungan. Anting-anting isi dia. Dodot aku dia. Ora wis mangkana apa sih? Apa satak maring muaget? Wah, sang bisa kalau mengada. Wong ada aku maring catus pada. Ngerangkep aku punah kita. Mun ngelap kena kuitan pancetan. Omo Patih. Raja Patih, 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 Patih. Rumujung aku maring purwa. Sadiahana patongaken petang penawan. Asung petang berasung Ida Hyang Betara Siwa. Kayungan aku senjata bajra. Sangat saranta. Maju pangan. Rakyat! Waktu aku kita mungkin. Waktu tulung tulung itu. Rumujung aku maring daksina. Dadi katon kelapa, seniman datang dari api. Yap. Papan aku betul berarti sira yang tegak. Kayungan senjata, senjata. Banget saranta. Waturukan. Woi, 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 lihat. Belum, belum makin sini ibu tamu. Woi. Mujung aku maring pasir. Sadiahana katonah. Kemarin panjang. Aku betul berarti sira yang Betara Mangku. Kekayungan mangku senjata apa, Pak? Sangat saranta. Tapi rupanya. Mujung aku maring utara. Ana katon wirang rupane. Agung ke betul berarti sira yang Betara. Kayungan aku senjata sakti. Batu panemang. Baru mujung aku maring madya. Dadi hana katon. Yang mantuan ngadeg. Kue sopan. Kayungan kita senjata. Yang Betara senjata. Oleh wos mangkana pesira. Mapan sehat keton berhasil sira yang Betara kabeh. Katon kebinawa rupan itu. Apa-apa rupan. Hah? Apa saat aku masih maring seto gajah. Angaruh ngerasa watak ngerasa ngerasa. Apa itu pantes? Apa kramasa Gusti Ratu Wong Rari? Bapang-bapang aku, karuan aku. Aku sudah ngaku di jaringan. Obat aku kuat aku ngaku. Wong ada aku maring Sétra Agung Moisés. Kami terus warung rakus yang bener. Ngomong-ngomong, Kang Ras. Oh, dia anu Banaspati Ras datang. Banaspati Ras. Apa saja yang datang mungkin. Kami sangat yokan rati yang Banaspati Ras. Enu iki wisésa. Enak kita makin aku. Yatno, yatno, kita Banaspati Raja. Banaspati Raja! Di belakangnya aku mah, Bang. Ini aku di belakang. Banaspati Raja. Wisésa nyané. Aéng. Mangké yatno-yatno itu Banaspati Raja. Lama panas. Sejak kita mati Banaspati Raja. Banaspati Raja! Banaspati Raja. Duduk, kita pergi. Nanti. Banaspati Raja. Ah! Banaspati Raja. Ngaé-ngaé rupan. Pang kenang warna. Metu mijil geni maring awak saja. Mangkin lahan aku kita mati. Maurip kita Wanaspati Raja. Adat sawanteki. Antek-antekku bersama. Rebut sira Ratu Biang Sri. Mapan sira sampun wéh panugrahan sira Hyang Widi Agung. Sang Hyang Triodasa Saksi. Murub maring awak sadaya. Sang Hyang Tiga Sakti murub maring awak sadaya. Sang Hyang Telah Tugul. Ngadeg maring tangan kiwa tengen. Mangkin atekan kita. Atak-atak-atak bersama. Ready? Wah! Hei! Wah! Bedawa! Mapan sira ngrangsuk kang kita kalau butuhkan. Wéh, ya.